құрметті халайық, мынау бүгінгі кешіміздің бітеді ау деген тұсында және бір жас талантты қобызшының күйін тыңдай кетсек. Мақсат Медеубеков арал мұңы күйді шығарған ақтоты Райымқұлова. Бүгінгі кешімізде өте шыққан сыңайлы. Мына сіздермен бізде қауыштырған мына Ықылас бабамыздың нұр келбетін төрге жайғастырған осынау жәдігерді көріп, бүгін міне өткен күндерде ата бабамыздың баяғы салт дәстүрін оралған деп отырмыз. Қобыздың қоңырын тыңдадық.
Осы кешті ұйымдастырған, осы кештің өтуіне мұрындық болған қазақтың біртуар қобызшы қызы Раушан Оразбаеваны ортаға шақырамыз. Раушанның орындауында біз әлбетте Ықылас бабамыздың аққуын сұраймыз. Thank you.
бәрекелді.